To hello guys, aji bi ekta video loi kena ahise. Aji la video toh apna khan bi thumbnail ke sai na aha nishina aji toh. Juakali moi video ekta update kuri dise. Etu la opor te manu khan bishi jun confuse khai thaise. Etu ama la Tingchei Konyak toh kina hoina murise na bishi jun pa hudi thaise de. To tai toh hoile achanak bimar hoa para tai hospital te jaise hoise. Ena hoina hospital te ja Dimapur te ena muri na ana la ase. To manu khan bishi jun confuse khai thaise. Tai toh hoile achanak bimar hoi kena mura la ase. Etu December date 23 ke mura la ase. Aro tai la last service toh hoile toh moikhan 24 te, tai la dead body toh 24 te thalise. Etu la update kuri dia la ase toh. Apna khan confuse nakhabole koi di ase. Aro tai la opor te bi Isor para bless kuribole dibi. Aro tai para chari kena jai ja family karne bi apna khan pray te yaad kuri dibo. To aji la video toh etu hi thaise. Ita la major te short galti koina thakile bi maaf kuri dibi. To itya moi takhan army khan, fauji khan, takhan kina program toh use kuri ase, moi etu bhal para dikhai dibo. To sai thakibi. Headquarter, HEAR North. ये जो मेरे साथ जो कल ये चीज़ हुआ, सब आपको मालूम है। ये राष्ट्रीय का कार्रवाई शुरू कर। Jai Hind. Yan kha yo.